Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākā abyākatā, kiriyā abyākatā, hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatā, hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe dussīnāni paccavekkhati. Jhānaṃ vuḍḍhitvā jhānaṃ paccavekkhati. Tikkhaṃ kusalapuṃ paccavekkhanti. Varaṇaṃ paccavekkhanti. Tikkhaṃ maggaṃ vuḍḍhitvā maggaṃ paccavekkhanti. Tikkhaṃ vā puthujjanaṃ vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Cetopariyañāṇena kusalā cittasammiñjitaṃ cittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ viññāṇañcāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakhandhā iddhībhisañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpaggañāṇassa anāgatāntañāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe dussīnāni assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Jhānaṃ uṭṭhahitvā jhānaṃ atthā diṭṭhi abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Jhāne parihīne viparītarittadomanasaṃ uppajjati. Jhāne pahīne viparītarittadomanasaṃ uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahatā maggaṃ uṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhati. Pubbe dussinnāni paccavekkhati. Kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyañāṇena kusalacittasamaṅgita jhānaṃ jānāti. Cetopariyañāṇena kusalacittasamaṅgita cittaṃ jānāti. Sekkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Kusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Kusalaṃ atthā diṭṭhi abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Āgatānañca āyatanaṃ kusalaṃ viññāṇañca vipākassa cariyātassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ vipākassa cariyātassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakkhaṇā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgatañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ atthā diṭṭhi abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ atthā diṭṭhi abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vicikicchaṃ ārabbha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabbha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Paṭissaṅkhane vipākabyākato eko khaṇo. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ kaṭatthasaṃsārūpānaṃ nissayānussayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhatā kaṭatthasaṃsārūpānaṃ nissayānussayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ kaṭatthasaṃsārūpānaṃ nissayānussayena paccayo. Khandhā vatthuttannissayānussayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ nissayānussayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nissayānussayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatthamahābhūtatā nissayānussayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ nissayānussayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kaṭattharūpānaṃ upādārūpānaṃ nissayānussayena paccayo. Bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ aṭṭhaññataṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtānaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nissayānussayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatthamahābhūtatā nissayānussayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ nissayānussayena paccayo. Mahābhūtā kaṭattharūpānaṃ upādārūpānaṃ nissayānussayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇatā nissayānussayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇatā nissayānussayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇatā nissayānussayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇatā nissayānussayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇatā nissayānussayena paccayo. Vatthuvippākā byākaraṇaṃ kiriyābyākaraṇaṃ khandhānaṃ nissayānussayena paccayo. Abyākato dhammo kusalattha dhammatā nissayānussayena paccayo. Vatthukusalānaṃ khandhānaṃ nissayānussayena paccayo. Abyākato dhammo akusalattha dhammatā nissayānussayena paccayo. Vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ nissayānussayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā kusalattha dhammatā nissayānussayena paccayo. Kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayānussayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekatthakkhandhatā nissayānussayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekatthakkhandhatā nissayānussayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ nissayānussayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ nissayānussayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatattha dhammatā nissayānussayena paccayo. Kusalo khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayānussayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā akusalattha dhammatā nissayānussayena paccayo. Akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayānussayena paccayo. Dvayā khandhā ca vatthu ca ekatakhandhatannittayapaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvenam khandhānaṃ nittayapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatadhammatānittayapaccayena paccayo. Akusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nittayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatadhammata upanittayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanittayo anantarūpanittayo paggarūpanittayo ārammaṇūpanittayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā saṅgaraṃ katvā paccavekkhati. Pubbe dussupinaṃ anussaraṃ katvā paccavekkhati. Jhānaṃ vuṭṭhitvā jhānāgaṇaṃ katvā paccavekkhati. Tikkhaṃ kusalapuggalaṃ katvā paccavekkhanti. Varaṇāgaraṃ katvā paccavekkhanti. Tikkhaṃ maggaṃ vuṭṭhitvā maggāgaraṃ katvā paccavekkhanti. Anantarūpanittayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ upanittayapaccayena paccayo. Anulomaṃ kusalabhūtaṃ upanittayapaccayena paccayo. Anulomaṃ varaṇattā upanittayapaccayena paccayo. Kusalabhūmigatā upanittayapaccayena paccayo. Varaṇamigatā upanittayapaccayena paccayo. Paggarūpanittayo. Tatthaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Sīlaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, sutaṃ cakkaṃ paññaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Tattha sīlaṃ sutaṃ ca kho paññasatthāya sīlassa sutassa cakkassa paññāya upanissāyapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa paṭikkamaṃ paṭhamassa jhānassa upanissāyapaccayena paccayo. Dutiyassa jhānassa paṭikkamaṃ dutiyassa jhānassa upanissāyapaccayena paccayo. Tatiyassa jhānassa paṭikkamaṃ tatiyassa jhānassa upanissāyapaccayena paccayo. Catukkhassa jhānassa paṭikkamaṃ catukkhassa jhānassa upanissāyapaccayena paccayo. Ākāsānañcāyatanassa paṭikkamaṃ ākāsānañcāyatanassa upanissāyapaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanassa paṭikkamaṃ viññāṇañcāyatanassa upanissāyapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanattā parikkamaṃ, ākiñcaññāyatanattā upanissayāpaccayena paccayo. Nevasaññānāsaññāyatanattā parikkamaṃ, nevasaññānāsaññāyatanattā upanissayāpaccayena paccayo. Paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyassa jhānassa upanissayāpaccayena paccayo. Dutiyaṃ jhānaṃ tatiyassa jhānassa upanissayāpaccayena paccayo. Tatiyaṃ jhānaṃ catutthassa jhānassa upanissayāpaccayena paccayo. Catutthaṃ jhānaṃ ākāsānañcāyatanattā upanissayāpaccayena paccayo. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanattā upanissayāpaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanattā upanissayāpaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanattā upanissayāpaccayena paccayo. Dibbata cakkhussa parikkamaṃ, dibbata cakkhussa upanissayāpaccayena paccayo. Dibbāya sotadhātuyā parikkamaṃ, dibbāya sotadhātuyā upanissayāpaccayena paccayo. Iddhividha ñāṇassa parikkamaṃ, iddhividha ñāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Cetopariyañāṇassa parikkamaṃ, cetopariyañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇassa parikkamaṃ, pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Yathākammupakañāṇassa parikkamaṃ, yathākammupakañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Anāgatānañāṇassa parikkamaṃ, anāgatānañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Dibbacakkhu dibbāya sotadhātuyā upanissayāpaccayena paccayo. Dibbasotadhātu iddhividhañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Iddhividhañāṇaṃ cetopariyañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Cetopariyañāṇaṃ pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇaṃ yathākammupakañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Yathākammupakañāṇaṃ anāgatānañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Paṭhamassa maggassa parikkamaṃ, paṭhamassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Dutiyassa maggassa parikkamaṃ, dutiyassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Tatiyassa maggassa parikkamaṃ, tatiyassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Catutthassa maggassa parikkamaṃ, catutthassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Dutiyo maggo tatiyassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Tatiyo maggo catutthassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Tiggā maggaṃ upanissāya anuppannaṃ samāpattiṃ uppādeti. Anuppannaṃ samāpattiṃ uppādenti. Uppannaṃ samāpajjanti saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassanti. Maggo tikkhaṇaṃ atthapaṭisambhidāya, dhammapaṭisambhidāya, nirutthipaṭisambhidāya, paṭipāṇaṃ paṭisambhidāya, ṭhānāṭhānagottarattā upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pākārūpanissayo, ārammaṇūpanissayo. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyitvā, uposathakammaṃ katvā, saṅgaraṃ katvā assādeti abhinandati, saṅgaraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe dussīnaṃ katvā assādeti abhinandati, saṅgaraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā vuṭṭhitvā jhānaṅgaraṃ katvā assādeti abhinandati, saṅgaraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pākārūpanissayo. Saddaṃ upanissāya mānaṃ jappeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññā upanissāya mānaṃ jappeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Tattha sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā passanāya upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pākārūpanissayo, ārammaṇūpanissayo. Arahamaggā vuṭṭhitvā maggaṃ garaṃ katvā paccavekkhati. Anantarūpanissayo. Kusalaṃ vuṭṭhānassa upanissayapaccayena paccayo. Maggo phalassa upanissayapaccayena paccayo. Anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Nirodhā vuṭṭhahaṃ tattha nevasaññānāsaññāyatanaṃ kusalaṃ phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Pākārūpanissayo. Saddaṃ upanissāya attānaṃ āṭāpeti parittāpeti. Pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ passanubhoti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññā upanissāya attānaṃ āṭāpeti parittāpeti. Pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ passanubhoti. Tattha sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayapaccayena paccayo. Arahamaggaṃ upanissāya anuppannā cariyāsamāpattiṃ uppādeti. Uppannaṃ samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Maggo arahato atthapaṭisambhidāya, maggapaṭisambhidāya, niruddhipaṭisambhidāya, paṭipāṇapaṭisambhidāya, ṭhānāṭhānagottarattā upanissayapaccayena paccayo. Maggo phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pākārūpanissayo, ārammaṇūpanissayo. Rāgaṃ karoṃ katvā atthādeti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ karoṃ katvā atthādeti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarūpaṇittayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Bhakkarūpaṇittayo rāgaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, adinnaṃ ādiyati, musā bhaṇati, pissunaṃ bhaṇati, pharusaṃ bhaṇati, stambhaṃ palapati, sandiṃ chinnati, nilopaṃ harati, ekakārikaṃ karoti, paripaṇḍe tiṭṭhati, parādhāraṃ gacchati, kāmaghātaṃ karoti, nikkamaghātaṃ karoti, mātaraṃ jīvitaṃ voropeti, pitaraṃ jīvitaṃ voropeti, arahantaṃ jīvitaṃ voropeti. Duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅghaṃ bhindati, kāmaghātaṃ karoti, nikkamaghātaṃ karoti, mātaraṃ jīvitaṃ voropeti, pitaraṃ jīvitaṃ voropeti, arahantaṃ jīvitaṃ voropeti. Duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅghaṃ bhindati. Dosaṃ upanissāya, mohaṃ upanissāya, mānaṃ upanissāya, diṭṭhiṃ upanissāya, paṭṭhānaṃ upanissāya, pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ bhindati. Rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa pissunavācāya pharusāya vācāya samphappalāpassa appaññāya byāpādassa micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Adinnādānaṃ adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa micchādiṭṭhiyā pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Kāmesu micchācāro musāvādo pharuṇavācā pharusavācā samphappalāpo abhiññābyāpādo micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Micchādiṭṭhi pāṇātipātassa adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa pissunavācāya pharusāya vācāya samphappalāpassa abhiññāyabyāpādassa upanissayapaccayena paccayo. Mātugghātikakammaṃ mātugghātikakammassa upanissayapaccayena paccayo. Mātugghātikammaṃ pitughātikammassa upanissayapaccayena paccayo. Mātugghātikammaṃ pitughātikammassa upanissayapaccayena paccayo. Arahantaghātikammassa ruhiruppādakammassa saṅghabhedakammassa niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Pitughātikammaṃ pitughātikammassa Arahantaghātikammata, ruhiroparamakammata, taṅkabhedakammata, niyatamicchādiṭṭhiyā mātughatikammata, upanissayapaccayena paccayo. Arahantaghātikammaṃ, arahantaghātikammata, ruhiroparakammata, ruhiroparakammaṃ, ruhiroparakammata, taṅkabhedakammaṃ, taṅkabhedakammata, niyatamicchādiṭṭhi, niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Niyatamicchādiṭṭhi mātughatikammata, upanissaya arahantaghātikammata, ruhiroparakammata, taṅkabhedakammata, upanissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalā dhammata, upanissayapaccayena paccayo. Pakkarupanissayo. Rāgaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Dosaṃ mohamānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Rāgo doso moho māno diṭṭhipaṭṭhānā, saddhāya sīlassa suttassa sahagatapaññāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇaṃ hatvā sattapaṭighasattayā dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Adinnaṃ ādiyitvā, musā bhaṇitvā, pisuṇaṃ bhaṇitvā, pharusaṃ bhaṇitvā, stambhaṃ pallapitvā, santiṃ chinditvā, nīlaṃ pañharitvā, ekakālikaṃ karitvā, paribhāṇḍe ṭhatvā, paradānaṃ gantvā, gāmaghātaṃ karitvā, nigammaghātaṃ karitvā, sattapaṭighasattayā dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Mātaraṃ jīvitā voropetavā, sattapaṭighasattayā dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, pitaraṃ jīvitā voropetavā, arahantaṃ jīvitā voropetavā, suddhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppāditvā, saṅghaṃ bhiṇditvā, sattapaṭighasattayā dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakkarūpanissayo. Anantarūpanissayo. Akusalaṃ uṭṭhānassa upanissayapaccayena paccayo. Pakkarūpanissayo. Rāgaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti parittāpeti. Pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Dosaṃ mohamānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti parittāpeti. Pariyattimūlakaṃ dukkhapacchānubodhi. Abyākato dhammo byākatā dhammatā upanissayanapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, paccarūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Arahattaphalānaṃ karoṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ karoṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ phalattā upanissayanapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo. Purimāpurimā vipākā byākatā kiriyā byākatā khandhā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā byākatānaṃ kiriyā byākatā khandhānaṃ upanissayanapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya paccarūpanissayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhataphalasamāpattiyā nissayanapaccayena paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhataphalasamāpattiyā upanissayanapaccayena paccayo. Utukāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhataphalasamāpattiyā upanissayanapaccayena paccayo. Bhojanaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhataphalasamāpattiyā upanissayanapaccayena paccayo. Tiṇṇadānaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhataphalasamāpattiyā upanissayanapaccayena paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utubhojanaṃ tiṇṇadānaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhataphalasamāpattiyā upanissayanapaccayena paccayo. Phalasamāpatti kāyikatā dukkhatā upanissayanapaccayena paccayo. Arahā kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya anuppannaṃ cariyāsamāpattiṃ uppādeti. Uppannaṃ samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utubhojanaṃ tiṇṇadānaṃ upanissāya anuppannaṃ cariyāsamāpattiṃ uppādeti. Uppannaṃ samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Abyākato dhammo kusalatā dhammatā upanissayanapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, paccarūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Diggaphalaṃ karoṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ karoṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ gotrabhuttaṃ odanatthāya maggatā upanissayanapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo. Āvajjanāya kusalānaṃ khandhānaṃ upanissayanapaccayena paccayo. Paccarūpanissayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya dānaṃ deti. Sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti. Maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Kāyikaṃ dukkhaṃ utubhojanaṃ tiṇṇadānaṃ upanissāya dānaṃ deti. Sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utubhojanaṃ tiṇṇadānaṃ saddhāya sīlassa sudaṭṭhā sahagatāya paññāya upanissayanapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalatā dhammatā upanissayanapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, paccarūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Cakkhuṃ karoṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. To taṅkhaṇaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutto vipākabyākate kiriyābyākate khandhe karoṃ katvā attādeti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarūpaniccayo āvajjanāya akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpaniccayo āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Bhāgarūpaniccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya paṇahanati. Adinnaṃ ādiyati, mutā bhanati, pithūnaṃ bhanati, pharūsaṃ bhanati, stambhaṃ palapati, sandiṃ chinatti, nillopaharati, ekakārikaṃ karoti, paribandhe tiṭṭhati, paradhāraṃ gacchati, gāmaghātaṃ karoti, nigammaghātaṃ karoti, mātaraṃ jīvitā voropeti, pitaraṃ jīvitā voropeti, arahantaṃ jīvitā voropeti, duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅkhabbindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ uṭubhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya paṇahanati, saṅkhabbindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ, kāyikaṃ dukkhaṃ uṭubhojanaṃ senāsanaṃ rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā passanāya upanissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa purejāta paccayena paccayo. Ārammaṇūpapurejātaṃ vatthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ. Arahassako niccato dukkhato anattato vipassati. To taṅkhaṇaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthuṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthuvipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇūpapurejātaṃ vatthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ. Dīghā vā puthujjanā vā cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. To taṅkhaṇaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthuṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthukusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ Ārammaṇapurisadaṃ cakkhuṃ ādadīti, cakkhuṃ ādadīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe otthubhaṃ ādadīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Otthuppurisadaṃ, otthubhaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ purisadapaccayena paccayo. Kusalo dhammo byākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātakusalakhandhā purisadassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo byākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā akusalakhandhā purisadassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo byākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātavipākā byākatagiriyā byākatakkhandhā purisadassa imassa pacchājātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimā kusalakhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttaṃ anulomaṃ voḍānassa gotrabhummagassa voḍānamaggassa āvajjanāpaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttaṃ anulomaṃ voḍānassa gotrabhummaggassa voḍānamaggassa āsevanāpaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatakkhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalo cetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalā cetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā kusalā cetanā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā kusalā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalā cetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalā cetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā akusalā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā akusalā cetanā vipākānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatassa abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalacetanā sampi uddakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Vipākabyākatā kiriyābyākatacetanā sampi uddakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatā cetanā sampi uddakānaṃ khandhānaṃ ākaṅkhatassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāvatthumā kammapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ākaṅkhatassa rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa ākaṅkhatassa rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ ākaṅkhatassa rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Khandhāvatthumā vipākapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Vipākabyākatā kiriyābyākatā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ ākaṅkhatassa rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisaṅkhate vipākā abyākatā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ tattha ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇassa, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇassa, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ tattha rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā. Vipākā abyākatāni kiriyā abyākatāni jhānaṅgāni cittasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Paṭisaṅkhate vipākā abyākatāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ tattha ca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatassa abyākatassa dhammatta maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammatta maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammatta maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa abyākatassa dhammatta maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni cittasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammatta maggapaccayena paccayo. Vipākābyākatāni kiriyābyākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammatta sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammatta sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammatta sampayuttapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammatta vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātā kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammatta vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātā akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatakarattarūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavatthuttavippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇattha vippayuttapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇattha vippayuttapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇattha vippayuttapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇattha vippayuttapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇattha vippayuttapaccayena paccayo. Vatthuvipākānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Vatthuvipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā purejātattha imattha kāyattha vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalatadhammattha vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthukusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalatadhammattha vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthuakusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatadhammattha atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā khandhattha atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhattha atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatadhammattha atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātakusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātakusalakhandhā purejātattha imattha kāyattha atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatassa abyākatassa dhammattha atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhattha cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatadhammattha atthipaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhattha atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. အကုသလော ဓမ္မော အဗျာကတတသာ ဓမ္မတာ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော သဟဇာတံ ပစ္စဇာတံ သဟဇာတာ အကုသလခန္ဓာ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော ပစ္စဇာတာ အကုသလခန္ဓာ ပုရိဇာတတ္တ ဣမတ္တာ ကာယတ္တ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော အကုသလော ဓမ္မော အကုသလတ္တ သ ဗျာကတတသာ ဓမ္မတာ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော အကုသလော ဧကော ခန္ဓော တိဏ္ဍာနံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ စ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော တယော ခန္ဓာ ဧကတ္တခန္ဓာတ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ စ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော ဒွေ ခန္ဓာ ဒွိန္နံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ စ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော အဗျာကတော ဓမ္မော အဗျာကတတ ဓမ္မတာ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော သဟဇာတံ ပုရိဇာတံ ပစ္စဇာတံ အာဟာရံ ဣန္ဒြိယံ သဟဇာတော ဝိပါကအဗျာကတော ကိရိယာဗျာကတော ဧကော ခန္ဓော တိဏ္ဍာနံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ စ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော တယော ခန္ဓာ ဧကတ္တခန္ဓာတ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ စ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော ဒွေ ခန္ဓာ ဒွိန္နံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ စ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော ပဋိတ္တနိက္ခဏေ ဝိပါကဗျာကတော ဧကော ခန္ဓော တိဏ္ဍာနံ ခန္ဓာနံ ကတတ္တာ စ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော တယော ခန္ဓာ ဧကတ္တခန္ဓာတ ကတတ္တာ စ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော ဒွေ ခန္ဓာ ဒွိန္နံ ခန္ဓာနံ ကတတ္တာ စ ရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော ခန္ဓာဝတ္ထုတာ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော ဝတ္ထုခန္ဓာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော ဧကံ မဟာဘူတံ တိဏ္ဍာနံ မဟာဘူတာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော တယော မဟာဘူတာ ဧကတ္တမဟာဘူတတ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော ဒွေ မဟာဘူတာ ဒွိန္နံ မဟာဘူတာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော မဟာဘူတ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ ရူပါနံ ကတတ္တရူပါနံ ဥပါဒရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော ဘာဟိရံ အာဟာရသမုဋ္ဌာနံ ဥရုသမုဋ္ဌာနံ အတ္တညတတ္တာနံ ဧကံ မဟာဘူတံ တိဏ္ဍာနံ မဟာဘူတာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော တယော မဟာဘူတာ ဧကတ္တမဟာဘူတတ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော ဒွေ မဟာဘူတာ ဒွိန္နံ မဟာဘူတာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော မဟာဘူတာ ကတတ္တရူပါနံ ဥပါဒရူပါနံ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော ပုရိဇာတံ အရဟ စက္ခုံ အနိစ္စတော ဒုက္ခတော အနတ္တတော ဝိပဿတိ တော တံ ဂာဏံ ဇိဝကာယံ ရူပေ တတ္တေ ဂာဏေ ရတေ ဖုဋ္ဌပေ ဝတ္ထုံ အနိစ္စတော ဒုက္ခတော အနတ္တတော ဝိပဿတိ ဒိဗ္ဗေန စက္ခုဏာ ရူပံ ပဿတိ ဒိဗ္ဗာယ သောတဓာတုယာ ဒဋ္ဌံ ဒုဏာတိ ရူပါယတနံ စက္ခုဝိညာဏတ္တ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော သဒ္ဓါယတနံ ဖုဋ္ဌပါယတနံ ကာယဝိညာဏတ္တ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော စက္ခာယတနံ စက္ခုဝိညာဏတ္တ အတ္ထိ ပစ္စယေန ပစ္စယော sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Vatthuvippākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Passajātavippākabyākatā kiriyābyākatā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Rūpaṃ jīvitindriyaṃ karattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ tikkha vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vippassanti. Sotaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vippassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti. Vatthukusalānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ assateti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ assateti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto kusalo eko khandho ca vatthu ca, tiṇṇaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā vatthu ca, dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu, dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātā kusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā ekassa mahābhūtassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā ca rūpaṃ jīvitindriyaṃ ca karattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo akusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto kusalo eko khandho vatthu ca, tiṇṇaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca, ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca, dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo abyākaraṭṭhadhammatā atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajātā akusalakhandhā sammabhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā akusalakhandhā ca kabaḷīkāro āhāro imattā kāyatā atthipaccayena paccayo. Pacchājātā akusalakhandhā ca rūpajīvitindriyañca katattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalattadhammatā natthipaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalakhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ natthipaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttaṃ natthipaccayena paccayo. Anulomaṃ odanatthaṃ natthipaccayena paccayo. Gotrabhummaggataṃ natthipaccayena paccayo. Odanaṃ maggataṃ natthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākarattadhammatā natthipaccayena paccayo. Kusalaṃ vuṭṭhānatthaṃ natthipaccayena paccayo. Maggo phalatthaṃ natthipaccayena paccayo. Anulomaṃ dīghāyāphalasamāpattiyā natthipaccayena paccayo. Nirodhaṃ vuṭṭhahatthañca nevasaññānāsaññāyatanakusalaṃ phalasamāpattiyā natthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalattadhammatā natthipaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalakhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ natthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākarattadhammatā natthipaccayena paccayo. Akusalaṃ vuṭṭhānatthaṃ natthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākarattadhammatā natthipaccayena paccayo. Purimāpurimā vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ natthipaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ vuṭṭhānatthaṃ arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhaṃ vuṭṭhahatthañca nevasaññānāsaññāyatanakariyā nevasaññānāsaññāyatanakariyaṃ phalasamāpattiyā natthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalattadhammatā natthipaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ natthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalattadhammatā natthipaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ natthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalattadhammatā vigatapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalakhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttaṃ vigatapaccayena paccayo. Anulomaṃ odanatthaṃ vigatapaccayena paccayo. Gotrabhummaggataṃ vigatapaccayena paccayo. Odanaṃ maggataṃ vigatapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākarattadhammatā vigatapaccayena paccayo. Kusalaṃ vuṭṭhānatthaṃ vigatapaccayena paccayo. Maggo phalatthaṃ vigatapaccayena paccayo. Anulomaṃ tikkhayaphalasamāpattiyā vigatapaccayena paccayo. Niyodha vuṭṭhahaṃ. Neva tiññānātiññāyatanaṃ kuladharaṃ phalasamāpattiyā vigatapaccayena paccayo. Niyodha vuṭṭhahaṃ. Neva tiññānātiññāyatanaṃ kuladharaṃ phalasamāpattiyā vigatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Akusalaṃ vuṭṭhānassa vigatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākābyākatā kiriyābyākatakkhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākābyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ vuṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā. Niyodha vuṭṭhahaṃ. Neva tiññānātiññāyatanaṃ kiriyaṃ phalasamāpattiyā vigatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātakusalakkhaṇā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Pacchājātakusalakkhaṇā purejātassa imassa kāyassa avigatapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa avigatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātakusalakhandhā Sahajātaṃ passajātaṃ. Sahajātaṃ akusalakhandhacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Passajātā akusalakhandhapurejātassa imattā kāyassa avigatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatassa abyākatassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ passajātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajāto vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paṭisallāniggaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ekattā ca rūpānaṃ vigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa ekattā ca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ ekattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Khandhavatthuttā avigatapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattha mahābhūtassa avigatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ekattharūpānaṃ upadarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaññānaṃ ekaṃ mahābhūtānaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattha mahābhūtassa avigatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtagattattarūpānaṃ upadarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Purejātaṃ āhāraṃ cakkhuṃ niccato dukkhato nānattavato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ jivhā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ niccato dukkhato nānattavato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, disāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa avigatapaccayena paccayo. Vatthuvipakārabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Passajātā vipākābyākatā kiriyābyākatā khandhā purejātassa imattā kāyassa avigatapaccayena paccayo. Kammalikāro āhāro imattha kāyattha avigatapaccayena paccayo. Rūpaṃ jīvitindriyaṃ aggaṭattha rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalattha dhammattha avigatapaccayena paccayo. Purejātaṃ tikkha vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipatanti. Sotaṃ ghānañceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vuḍḍhuṃ aniccato dukkhato anattato vipatanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti. Vuḍḍhu kusalānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalattha dhammattha avigatapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānañceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vuḍḍhuṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vuḍḍhu akusalānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammo abyākatattha dhammattha avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto kusalo eko khandho ca vuḍḍhu ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā vuḍḍhu ca dvānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatattha dhammattha avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ sahajātā kusalā khandhā ca māhābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā ca kammalikāro āhāro imattha kāyattha avigatapaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā ca rūpajīvitindriyaṃ ca aggaṭattha rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā akusalattha dhammattha avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto akusalo eko khandho ca vuḍḍhu ca tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vuḍḍhu ca ekassa khandhassa avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā ca vuḍḍhu ca dvānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatattha dhammattha avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ sahajātā akusalā khandhā ca māhābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā ca kammalikāro āhāro ca imattha kāyattha avigatapaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā ca rūpajīvitindriyaṃ ca aggaṭattha rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu. အားလုံးသော ဝိနည်းသတ္တဝါများ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြ၍ ဘေးရန်ဟူသမျှမှလည်း ကင်းဝေးနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။